Och dëse Mount huet den Här Pacella erëm en Experiment fir eis gemaach. Sou, haut weisen ech iech de Versuch tëschent dem Waasserstoff an dem Sauerstoff. Bei dëser Reaktioun entsteet Waasserdamp. De Waasserstoff deen huele mer aus der Gasfläsch, wärend de Sauerstoff hei aus einfach aus der Loft geholl gëtt. Mir maachen dëse Versuch mat enger Aluminiumsbéchs, déi e bësse preparéiert ginn ass. Am Deckel ass e klengt Lach. De Buedem vun der Béchs hu mer komplett erausgeschnidden. An hei ënnen op der Säit hu mer eng kleng Akerbung. Mir fëllen also als éischt eis Béchs mat Waasserstoff. Sou, dann entzünde mer eng Käerz. An domadden entzünden ech elo uewen de Waasserstoff. Do, elo muss mer just e bësse waarden.